pertama kali nyobain makan pentol mercon. Karena di sini gak ada yang jual, jadi aku buat sendiri aja. Langsung aja yuk ke cara buatnya. Pertama, siapkan pentol dan bahan bumbu halusnya. Untuk cabenya dimasak dulu biar warnanya makin cantik. Kalau udah masak, angkat dan tiriskan. Lalu haluskan bumbunya, ada bawang putih, bawang merah, sedikit kemiri dan kencur. Lalu masukkan cabai yang sudah direbus tadi. Bumbu yang sudah dihaluskan tadi langsung ditumis aja ya sampai benar-benar matang. Lalu tambahkan jeruk, tambahkan air. Kemudian di sini aku tambahkan bubuk cabai yang warna merah seperti ini. Lalu tambahkan masako rasa sapi dan garam. Jangan lupa koreksi rasanya ya. Kalau sudah dirasa oke, lalu masukin pentolnya. Nah, ini pentol merconnya udah masak dan siap dimakan. Semoga resep ini bisa membantu ya. Jangan kemana-mana, temani aku makan. Halo guys, temenin aku makan yuk. Hari ini menunya pentol mercon. Wow, ini mantul banget tuh. Merah merona.